Felly heddiw, ni'n mynd I bod yn trafod gemau sydd gyda fersiynau Cymraeg gan Wales Interactive. Felly, ni wedi chwarae cwpl o gemau. Wel, ni wedi chwarae'r gemau I gyd. Mae yna tri gem I gyd. Sef Made of Scare. Yn hoffi un hwnna. Mae hwnna'n really good. Rwy'n really hoffi un hwnna. Ni jyst mynd mewn. Nawr ni dechrau. Nawr ni neud nhw un ar y tro jyst I gallu just trafod nhw a siarad. So, y peth am y gêm yma oedd, os ni jyst yn gwrando tipyn bach ar yr ar y hysbyseb. So Felly gweld yn syth mae fe'n arswydus ac yn creepy iawn. Mae fe'n cymryd eich gair am dde'r meth clywed yr Oh, sorry. Oh yeah. Are you good? Okay. A rhaid gwybod mae'n good, dwi wedi chwarae e. Mae'r gêm hyn yn atgoffa fi, tipyn. O'r, what's it called? Beth ti gael o fe? Oh, beth ti'n neud o'r gêm yna? Rwy'n anghofio'r enw'r gêm. Mae'n atgoffa fi o... Amnesia. That's it. Right. Mae'n atgoffa fi o Amnesia, like a style. Yeah. Ble ti'n like cerfyd rownd. Mae'r cymeriad ti yn basically helpless. You know, ti methu brifo'r like, y monsters sy'n rhaid rôl ti. A ti angen gwneud puzzles o beth I trio. Yeah. Phew. So roedd yn roedd fi quite like Amnesia vibe. Yeah. O, bendant. Mae'r can yna, y CEO gan yw'r enw'r can, a sut mae fe'n cael ei canu mor, wel, mae'n brawachus, a mae rhywbeth, ti'n gallu clywed yn syth, mae'n mynd I bod ochr tywyll iawn i'r gêm. Okay. Oh yeah, roedd fi'n just crouch walk off fan hyn. I was like, oh god, beth fi'n gwneud? Oh dear. Ydy hwnna'n Dyna'r allwedd. O, mae'n yw'r un ffawr. Fi'n credu, rhaid bod fi wedi ofni gymaint, achos edrych fi wedi dyflannu. Fi ddim mynd I agor y drws. O'n I ri ofyn I hyd yn oed bod yna. Falle just amser ti bach fi'n credu. Oh no. Oh wow. Oh wow. Mae'n hoffi sut, pryd mae'n cael ei jump scared, mae'n llaw fi sy'n dal y maws yn just mynd... Yeah. A mae'r camera just mynd... Yeah. Oh wow. Oh gosh. Na, Rwy'n dwy'n o'r allwedd rwy'n trio cael hefyd. Yeah. Mae wedi cael ei osod yn 1898 a mae fe wedi... Wel, mae wedi selio ar stori o Elizabeth Williams a oh gosh, mae'n dweud y teulu sy'n o torture, slavery, piracy and a supernatural mystery. Felly, mae lot o beth yn digwydd yn y teulu yma a chi'n cael teimlad yn syth achos mae lot o cyfeirnodau o'r gorffennol, o llythyron a ni methu rhoi gormod I ffwrdd, ond mae fe'n gêm werth gwylio. Achos mae'r cymeriadau yma gyd yn cael ei mudo, fel muted, so nhw'n gallu siarad, a nhw'n methu gweld chwaith, ydyn nhw? Na, y rai, the base, I guess, the base monsters. Yeah. Like, nhw'n methu gweld, ond nhw'n gallu clywed ti. Yeah. So, ti angen bod yn dawel. Mae'r atmosphere. Beth di atmosphere yn y Cymraeg? Mae'r awyrgylch, Awyrgylch, diolch. Mae'n mor dda yn y gêm hwnna. Mae'n just... Nhw wedi nailor hwnna. Definitely. Ac roedd fi yn hoffi'r mechanic o'r y ffaith bod y monsters methu gweld ti, ond nhw'n gallu clywed ti. So, a ti gallu dynafio hwnna i'ch advantage ti hefyd.
Yeah. Fel, bells ar like a concierge desk. So ti'n gallu like, ringo hwnna, cifio, when nhw'n redig I adfer, actually sneak around nhw a popeth. Yeah. Na, oedd hwnna'n... Wel, oedd hwnna'n pwynt eitha pwysig yn y gêm, lle dyna ffordd o'ch chi'n gallu ysgoi... Os ni jyst yn edrych fan hyn, chi'n gallu gweld y map, a chi'n gallu canu'r clychau yna, a wedyn mae hwnna'n danfon nhw I rywle arall I chi cael ryddid I fynd i'r cyfeiriad chi eisiau mynd I. Ond, na, mae'n neis. Fi'n credu mae'r bit hefyd pam mae'r anghenfilod yma yn dal ti. Oh my gosh. Mae rhywbeth... Achos chi'n gweld o fel y pwynt y cymeriad, chi'n gweld y dwylo yn mynd dros eich ceg a'ch gwyneb. Mae'n creepy iawn. Mae'n horrible. Ond gosh. Ond dwi'n teimlo o ran y gêm, os ni'n mynd nawr i'r gêm arall, peidiwch cnocio dwywaith. Na roi heb di chwarae un hyn. Yeah. Wel, I fi, mae'r gêm yma... fi'n siŵr oedd un... ni di roi hwn. Mae un o'r fideos fan hyn gyda peidiwch cnocio dwywaith. Rwy'n gwylio ti chwarae fe. Yeah. Ond... oedd hyn y game rwy'n ti'n colli'r axe. Yeah. So, gyda dyna, oedd hwnna'n rwystredig iawn, achos mae game... I fi, mae Made of Scare, o ran Mae Wales Interactive, mae'r un fwyaf diweddar, a mae fe'r un sydd wedi cael ei wneud ac yn fwy... fi ddim eisiau gwneud gorffenedig, achos yn amlwg, oedd peidiwch cnocio dwywaith wedi gorffen, ond oedd na bits yn y gêm lle os o'ch chi'n gollwng eitemau mewn man penodol, oedd e'n torri'r gêm, oedd ddim modd cael yr eitem yna nôl, achos oedd e'n cwmpo lawr fel y llawr, a unwaith mae wedi mynd, chi angen yr eitem yna I wneud rhan o'r post, sef y puzzle. Fi'n credu mae'r thema yna o datrys posau gwahanol yn redig trwy gemau dyma ni. So dyma ni esiampl. Peidiwch cnocio dwywaith. Felly chi'n cael yr un teimlad, maen nhw yn yr un thing o gemau arswyd a bod nhw'n just gweld os oes... hwnnw fi! Rwy fi yn! O ti yn chwarae gyda ni? Ie! Cofio yn ystod y gwy Philly Fest ar-lein? Ond... of course! Ie. Ond cofio, o'n i methu gorffen achos wnaethon ni gollwng y bwyell yn un rhan o'r gêm. Ond ni wedi wneud cyn hynny. Ni wedi chwarae... Mae modd chwarae'r gêm yma mewn VR. Ond fi wedi gorffen y gêm yma o'r blaen sy'n neud y ffaith bod pan mae fe'n torri, mae hyd yn oed fwy rwystredig. Achos oedd hwnna, o'n i wedi wneud fel marathon gemau gyda fersiynau Cymraeg. Rwy'n fi'n anghofio rwy'n ni'n chwarae fe yn Philly Fest. Dyna pwynt. Fi'n eitha hoffi'r posau'r puzzles gwahanol sydd, ond... Mae'n nhw'n da. Yn amlwg, os mae gêm yn torri, mae'n mynd I spoilio'r profiad chi'n cael. Ond os ni jyst yn trio llusgo hwn nawr I jyst dangos chi rhan arall o peidiwch cnocio dwywaith. Remember hwnna just look ti efo games though, really, ydy e? Yeah. Mae'n wir. Mae lot o gemau fel yma. Rhyw ffordd sy'n I torri'r games. O, pa I dweud hwnna, Owain? Oedd y gêm yma... Mae'n gwneud good content. Ydy rage quit nhw'n gael o fe, pan mae pobl eisiau just gadael. Ti'n cael y teip fan hyn nawr, gyda peidio cnocio dwywaith,
oedd e gyda'r un fath o syniad bod na rhywbeth wedi digwydd a mae rhaid i chi ffeindio datrys y problemau yma, cael eitemau a wedyn roi nhw yn... fi eisiau dweud, nhw'n galw hwnna'n pentagram? Dyna? Ie, rwy'n meddwl. Ie, roi e fyna a chi'n... Ie, ond yr un naws yw e, ond i fi, mae Made a Scare gyda fwy o cynnwys, fwy o stori, mae'r stori'n gryfach, a ie, ges i ddim profiadau anodd gyda y gêm yn torri, felly mae hwnna'n amlwg yn profiad gwell i bawb. Ie, roedd fe'n teimlo'n bach fwy, beth di gyrru, cabaledig? Ydy hwnna'n polished? Ie, polished, just dweud polished, achos fi'n deall beth ti'n dweud. Mae'n y gêm mwyaf newydd nhw, ydy e? Ydy, a maen nhw'n mynd i gwella, ydyn nhw, gyda amser, a roi... Achos nhw'n buddsoddi fwy o amser, neu fwy o arian, neu fwy o talent yn creu'r gêm. Yn amlwg, chi'n gallu gweld hwnna. Ni fel y chwaraewyr yn gweld hwnna. Ond mae'n tri blwyddyn rhwng y dau gêm. Ie. Peidiwch cnocio dwywaith yn 2017 a Made a Scare yn 2020. Ie, rai bod nhw'n teimlo bod na rhywbeth yna i wneud un... Achos i fi, ma nhw'n eitha tebyg. Ma nhw yn yr un genre yn dydyn nhw. Tiod? O ie, ma nhw'n yn yr un genre. Beth di enw'r genre hwnna? Rwy'n just meddwl am like the Amnesia genre. Amnesia oedd y game cyntaf o'r style. Hwnna roedd fi'n, gwylio. Rai beth di chwarae fe, ond dwi di gwylio, like, YouTubers chwarae fe loads. PewDiePie yn chwarae fe loads. So, Markiplier. So, roedd nhw'n y rai cyntaf, roedd fi'n gweld o'r genre game hyn. So fi'n cofio yn ystod y stream yma, o'n i... Fi ddim yn siŵr. Mae Arswyd i fyw, Arswyd, felly dwi ddim yn chwarae gêm Arswyd, sa'n treulio lot o amser. Nes i hwn achos oedd e'n cyfle dda i profi gêm a chwarae gêm cyfan a dathlu y ffaith bod na fersiynau Cymraeg wedi lleoleiddio i'r Gymraeg. Mae fe'n gret, ond... dwi ddim, fel arfer, fel welwch chi gyda'r fideos Resident Evil 7, dwi fel arfer yn cadw bell i ffwrdd o unrhyw gemau Arswyd achos dwi ddim yn hoffi nhw. Ond na, ti'n well y chwarae nhw na fi. Ond na, byddwn i ddim yn dewis fel Arswyd fel fy hoff genre, ond fi'n gallu gwerthfawrogi gêm, y gêm fel Mae a... dwi e'n gweld gwahaniaeth mawr rhwng y doi. Fi'n falch dath Made a Scare achos oedd hwnna'n y ffaith bod nhw wedi defnyddio'r cerddoriaeth Cymraeg hefyd, oedd hwnna wedi creu lot o sylw positif. A gobeithio, fi'n gwybod nhw yw'r prif datblygwyr a cyhoeddwyr gemau fideo yng Nghymru. Chwarae teg iddyn nhw arwain y ffordd o ran datblygu a neu'n siŵr bod yna fersiynau Cymraeg. Dim ond, ni'n mynd i symud ymlaen nawr at y trydydd gêm. Pa gêm oedd hyn? Oedd hyn Master Reboot? Master Reboot oedd e. Na, wel, Master Reboot, So beth yw Soul Axiom then? Hwn yn y ail gêm. Ydy e? Rwy'n meddwl. Hwn yn yr... Rwy'n fi'n meddwl i'r Soul Axiom. Yw'r sequel i... Ydy e? Sa'n siŵr. Ni jyst dangos i bod beth yw e, ta beth. Oes beth di'n cael ei galw mewn Cymraeg Master Reboot? Enaid Coll. Enaid Coll. Hwn yn e. Beth di hwnna'n golygu te? Enaid yw soul, a coll yw loss, lost soul. Oh, lost souls, of course. Da man e. Ta beth pam o'r if nhw'n mynd am, enw wahanol? Fi ddim yn siŵr. Falle Master Reboot ddim yn swnio'n da mewn Cymraeg neu rhywbeth. Na, fi'n credu y reol gyda lleoleiddio yw
i ddim trio pob tro Neu ti'n gallu i, just bod Ie, na. yn digwylydd. i gyfieithu fe... Pre-file gychwyn. Bydd Master Reboot, Oh, ie, no. pre-file gychwyn. Hwna ddim yn synio fel... Na. A ti'n hwnna methu... Ti'n methu... Rolio'r Ie. back o'r tafod, ie. Fy'n ni'n dweud, os chi eisiau lleoleiddio unrhyw gêm, a sgoi Ie. trio cyfieithu fe trwy Google Translate, neu trwy wneud yn uniongyrchol gair am gair, achos chi angen cael y teimlad o beth maen nhw'n trio rannu. Exactly, ie. So, ond mae hwn bach yn kind of seicolegol hefyd. Dwi'n cael y teimlad bod e bach... O ie, mae yn. Mae'n wahanol o ran... O ran y Mae yn- steil. Dwi ddim yn Ie, amlwg ie. fel... Gyda yr arswyd y gemau eraill, mae'n amlwg bod chi mewn tŷ mawr, crand, ond sy'n brawychus, a bod chi'n Ie. redig i ffwrdd dysgu o unrhyw ryw beth, ydyn ni? ysbryd neu ryw a bwys fel. Ond mae hwn i fi yn rhywbeth fwy seicolegol, lle chi Ie. gorfod kind of gweithio mas pethau mewn... Ie, sa'n siŵr beth yw'r ffordd o gorau, ond mae fe bendant yn wahanol iawn yn dywe i'r doi arall. Mae'n gwneud ti fel... Mae'n gwneud ti fel cwestiwn i reality. Ie. Ti'n mewn. O, oce. Like, beth sy'n gwir, beth sy'n ddim, beth ydy'r byd yn golygu, Ie. pam i ti yna, like... Ie. Like, beth sy'n mynd ymlaen, it's like, rhywbeth ddim yn reit fan hyn. Achos Ie. does na ddim thing official ar Steam Store ynglyn. Ie, oce. Yeah, Rwy'n hoffi'r, like, y style o celf yn y game hwnna. Mae'n quite stylised, ydy e. Ydy. Mae'n ffinio ar fel trippy. Mae'n eitha trippy, fel psychedelic weithiau a... Mae'n gallu gwneud mashup o Ie. Pocahontas. Ti'n gweld, mae rhywbeth eitha fel yn y dyfodol hefyd amdano fe. Don't Knock Twice is a first-person VR horror game based on a psychologically terrifying urban legend. One knock to wake her from her bed, twice to raise her from the dead. Okay, so maen nhw wastad yn mynd ar ôl chwedlau a pethau sydd... Fi'n gyda y Baba Yaga oedd y chwedl sy'n dod trwy mewn peidiwch cnocio dwywaith, neu Don't Knock Twice. A wedyn, maen nhw wedi kind of, ar ôl, beth oedd e, 3 blwyddyn o wahaniaeth neu 2 flwyddyn o wahaniaeth? 3. Wel, maen nhw wedi meddwl, mae hwn yn gweithio, dwi'n hoffi'r syniad o mynd ar ôl y chwedlau. Mae pawb yn hoffi bod cael ei brawychu neu ofni gan chwedlau. So, eithon nhw am rhywbeth oedd yn fwy lleol. A dwi'n gwerthfawrogi bod nhw wedi wneud hwnna, achos mae llawer o bobl, so nhw'n gwybod am y straeon a'r chwedlau lleol. So i greu hwnna, rhywbeth o Gymru, o ardal yn Ben-y-bont, dwi'n credu, made of scare. Ond, ta beth, unrhyw le yng Nghymru, mae fe'n dathlu y ffaith bod na straeon ffantastig gyda ni a diwylliant ni mewn ffordd. So, mae'n dweud, Made of Scares, a first-person survival horror set in a remote hotel with a gory and macabre history from British folklore. So, fi'n gwybod, pan maen nhw ddim yn just dweud Welsh folklore, fe? O British folklore, gadle in. Brave the nightmares of the quiet ones. Do not panic. Don't even breathe. So, dyna, maen nhw'n rhoi rhyw fath o syniad i chi fyna o ran y mecaneg o... os chi'n neud gormod o sŵn, hyd yn oed os chi'n anadlu, bydd y bwysfilod yma yn dod ar ôl chi. So, mae hwnna'n neis. O beth dwi'n clywed, mae'r adborth wedi bod yn positif am y gêm. Ond, enaid coll oedd un o'r rhai cynta nhw. Fi'n credu, os fi'n gallu ffeindio hwnna. Oedd yna fel dros 10 mlynedd yn ôl bendant. 2013. Waw. 9 mlynedd. Mae hwnna'n... 9 mlynedd. Waw. Felly, chi'n gallu gweld rhyw fath o... Wel, mae nhw'n gemau gwahanol, ond dwi bendant yn gweld gwelliant o peidiwch cnocio dwywaith i Made of Scare. A pwy oer, fi jyst yn edrych ymlaen at gweld y gêm nesa. A fi. A gallu chwarae fe yn Gymraeg?
Yeah. Rwy'n really hoffi'r game I know. Rwy'n excited I gael beth nhw'n creu nesaf, really. Na. Ond na, fi... Trwy ffeindio unrhyw upcoming games. Na, rhaid dweud, fi wedi cwrdd â dau bana, fi'n gwybod mae cyswllt gyda ti dy fe hefyd, a mae fe'n boi ffein iawn, a mae fe'n hawdd iawn i siarad gyda, a mae fe'n gret, a beth mae wedi wneud yn y diwydiant gemau yn anhygoel, yn enwedig bod e'n Gymro sydd yn falch a bod e gyda'i cwmni yng Nghymru hefyd yn Ben-y-bont. Na, mae'n cyffroes i diwydiant gemau fideo yng Nghymru, achos maen nhw yn arwain y ffordd, felly fi jyst yn annog nhw pob tro, achos maen nhw wedi mynd lawr y trywydd ar hyn o bryd o wneud lot o gemau FMV, full motion video. Felly, gyda hynny, mae lot o gemau just yn Saesneg, ond pan maen nhw'n neud fideos sydd ddim yn FMVs, achos nhw'n cyhoeddwyr hefyd, so nhw'n neud e pob tro a lleoleiddiau yn Gymraeg, ond fi jyst yn gobeithio bydd na rai cyffroes yn dod a bod nhw yn rhoi'r fersiwn yn Gymraeg. Achos, fel ni wedi gweld o, mae yn neis i gallu neud stream cyfan, a mae fe y text i gyd, mae'r game i gyd yn Gymraeg, a so chi gorfod newid i'r Saesneg. Mae just... mae'n gret. Chi'n gallu... Yn y game peidiwch cnocio dwy, mae nhw'n regi ar y text. Mae fe'n ffurfiol, mae fe'n hollol naturiol. So, mwy o hwnna'n i chi gweld, ond... Sa'n siŵr. Dylen nhw'n neud deal gyda fel S4C neu rhywbeth a cael yr actorion cryf i wneud fersiwn o FMV videos, games, videos, beth bynnag chi eisiau cael nhw, ond yn Gymraeg. So dyna pitch fi. Pitch fi i Wales Interactive. Apparently, mae wedi bod updates i wneud y sge. A nhw wedi adio challenge modes. O, dyna ni, stream cyn bo hir. Efo gyniau. Oh, waw. O, weles i hwnna. Oedd hwnna fel wythnos yn ôl rwy'n credu, weles i hwnna. Ond nhw'n dweud, watch this space. Neu, wnaethon nhw'n gwneud fel ... reveal ar Trydar, ar Twitter. Felly, Nice. Ti ddim yn cael 3 bywyd mewn y challenge modes nhw. Oh. That's really cool. Yeah. Ni'n gwneud hwnna. Okay. Definitely. It's on. Nawn ni wneud hynna. Okay. Felly, dyna fe am gemau Wales Interactive. Chwarae nhw. Maen nhw bendant o safon uchel iawn. A just gwylio, just cadw edrych ar cyfryngau cymdeithasol nhw, achos dwi'n methu aros i gweld beth sy'n rownd y cornel gyda'r cwmni yma. A gobeithio ni byddwn ni'n streamo game, falle wneud Made of Scare cyn bo hir, gyda'r diweddariad, diweddariad diwetha o hwnna. Na, bydd hwnna'n good. Okay, diolch, a nawn ni gweld chi yn y fideo nesaf.